Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, por di lewa foi la mar, refugio pa solitud, puro y elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, Caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Bon dia y bon tardi nos amigonan na Hulanda. Bon dia, nos cuminsa dia akinan cu hopi energia. Awe nos ta recorda 1804. 1804 tabata un fecha importante pasobra den e vrum vrum di e potencianan mundial, Spaña, Hulanda, Inglatera, constantemente tabata trata di conquista. Nos ta corda cu inglesnan a domina Corsou di 1800 pa 1803. Hulanda haña e teritorio bek, pero e inglesnan a keda causa daño, cera fronteranan na Corsou. Y na 1804, pa ta exacto, dia 31 di januari di marduga, Nan a baha na Piscadera. Normalmente ora nan ta purba moda di drenta Kòrsou, nan ta baha na Santa Cruz. Anto djei bin aden. Aki nan a baha na Piscadera, ora nan desmaskará, e ehérsito hulandes a kore limpi bai laga Piscadera Manera e ta tainana di manera ku e komendante por a drenta subi seri dòmi, anto kuminsá ku un atake fuerte ariba nos siudat, kaminda Misa di Santa Ana a sufri daño, diferente edifisio den riba ku awor ki ta bria un pena sufri daño. Anto e bala ku bo ta mira, bala di kayon ku bo ta mira den Fort Kerk ta un di e balanan ku a sali. Pero ke pasa ta, despues nan bafa e seri dòmi, drenta Rodeweg, pa nan bay haci nan marcha bin aden. Pero e nan a bin topa cu Luis Brion hunto cu Piar, Manuel Carlos Piar, hunto cu pueblo. No lubida, 1795 ta tin e rebelion na Corsou. E hendenan ta combatiente ainda. Pueblo a sali ku piedra, ku machete, ku tur kos, pone ku e inglesnan mester a bati retirada. Pero nan no tabata kla pa entregá Kòrsou mesora. Kiko nan hasi ta? Nan a move rápidamente pa bai den e otro parti, den aya banda nan. Pero Piar a bai nan tras pasobra huntu ku e e pueblo ku forsa di brasa, chikoti, chapi i arma blanku nan a bai direkto den lucha ku nan i a logra kue nan na den e Groot Kwartier. Naturalmente hopi ingles a muri. Ehérsito a ta 1500 sòldá, 1500 sòldá. Anto nos a logra bati nan, anto nos a logra haña e título for dje inglesnan. So hopi bia nos a lesa Isla Indomable, ah, e Indomitable Island, ta ingles a duna nos esaki, ta nifiká e ta un isla difísil pa kue, pasobra aunke nan tabata pone e barera pa kuminda no yega, Brion ta sali djei a banda drenta Sint Joris, niun hende no yega Sint Joris ainda. Ta nifiká ta un kurashi grandi. I Hulanda a rekonosé ehérsito hulandes na Kòrsou ku esnan ku ta dirigí pais a rekonosé e e viktoria heroiko ku nos a selebrá pa basta aña, pero naturalmente no a kumbiní Hulanda pa nos sigui kòrda kon viktorioso nan ta ta òf rekordá kon nan a kore bai, pero finalmente ta Brion ku Piar ku despues ta bin un ròl ainda mas grandi huntu ku un kantidat di hudiunan den nos komunidat den e lucha di independensia pa e Gran Colombia. Ker disir nos ke rekordá bo awe ku nos tabata ta hendenan ku hopi kurashi. Anto nos ta falta e kurashi nana. Pasobra awe nos tin un par di invitado. Anto nos ta bai wak tambe e desishon. So nos tin un problema ku tin di ber ku nos demokrasia. Unu, ora un hende wòrdu eligí pa drenta parlamento mester drenta, e pregunta ta, no por stòp nan? Kon e ta drenta? Anto, unda e konfiansa ta ku bo tin un demokratura, no ku bo tin un demokrasia, no un demokratura, kaminda gobièrnu ta tene parlamento preso. Pasobra wak mes Hulanda, e reporte ku a kabi sali ka mustra ku parlamento ta hasi su trabou, ni na Hulanda bo. Laga para si nos hasi un investigashon akinan, nos ta mira ku nos ta hunga weganan di en bes di kontrolá gobièrnu, tene e oposishon di manera ku temanan di importansha di pueblo no ta ser tratá, pasobra no ta kumbiní e partido ku ta na mando. Anto esakinan ta trese deskonfiansa. E punto ta, hende ku wòrdu eligí mester por drenta. E di dos punto ta, e temanan ku mester bini riba agenda di urgensia mester subi. Si no bo tin un demokratura ke si te di di dos problema. Anto di tres ta ku nos tin di yega na e kaminda ku nos ban sali for dje esai aki. Pasobra bo ta e pregunta klave. Awor ka forma ku e gobièrnu ta bai funshoná, kua ta e promé desishonnan ku ta e sali? Lo ta e grondbedrijf? Ta e grondbedrijf aki Hulanda ke pa arma rápidamente, anto ora e ta NV, anto ku Kòrsou un por paga su debenan, ta drenta ku e akshon ei. Anto sin kambio di konstitushon ta bira doño di nos empresanan i tambe nos patrimonio nashonal. Esaki ta e zet geopolitiko nobo ku nos ta papia di dje ku Rutte ta bisa Build Back Better. Wèl, nos tin dos hende ku nos por kòmbersá kuné, nos yama Angelica Bomini. Angelica Bomini. Bon dia, Kiko, kon ta ku bo? Tur kos ta Ora bon? nos ei basta bon dia. Bo sa, I feel victorious. Un dia di viktoria ta bon pa nos rekordá. Hopi hende no ke rekordá e kosnan importante asina, pero tiki tiki nos lo sigui rekordá hendenan ku finalmente si demokrasia mester funshoná, nos tin di ban hasi sierto kambio, kambio pa nos duna pueblo loke pueblo tin mester, pasobra ta keda opvio kada bia ku pueblo ta yanda loke. Bo sa, m'a bai kana awe mainta, m'a buska Ricola pa bo, pero abo no ta kana mainta, dus no ta topa bo, ba keda sin Ricola pa bo garganta. Como di? M'a buska mangel pa bo garganta, pero mi no a logra yega te bo kas. Sí. No, pero, Pero no. awe, awe ta hopi kos nos tin di papia riba dje. Poko dia mi tabata hasi menshon di falta di órden públiko. E meneer ku nos a mira bini for di Hulanda, Raymond Knops, sabe mainta, a manda un mensahe, e punto di bista hulandes. Um, mi ta purba download e riba mi telefòn, pero mi no por logra. Pero Ronald van Raak tambe a manda su posishon pa nos sakele. Riba henter e asuntu di Medida di alto supervishon, ken no ta bai tra, ken ke bai tra, e struktura di nos gobièrnu. Nos tin un gobièrnu ku tin e responsabilidat di goberná. Anto ora bo ta goberná, tin bia bo ta, manera bo ta hunga wega e bala, Hesus mi stima futbòl, pero si bo ta hunga futbòl bon, Hasié na drechi pa nos tur gana. Anto esei ta loke Kòrsou no ta hasiendo. Ayera nos, abo i ami a sigui enkuentro di prensa di gobièrnu, anto un biaha mas a hasi medidanan mas skèrpi. Awor ku vakunashon a bini, pakiko e medidanan ta mas skèrpi? Pasobra nos haña un di tres trin Awor di repente? No. Nos mester a hasi e kosnan masha dia. Anto awor aki elekshon ta elekshon, partidonan ta hasi nan kos, niun hende no tin tempu pa nada. Anto ami ta bisa asina aki, konsentrá, wak bon, lesa bo koranta, ami kumpra tur. Awor mi ta mira ku awa, ku gasolin, ku gasoil ta e subi. Mi sa ku mas hende ta bai pèrdè nan trabou. Sindikato di Trahadónan den Enfermeria, CBV, a bisa su miembronan ta ken ta ami pa bisa bo bai pasa nun angua. Nos tin shete pa ocho luna ku no ta un aña Via social media nos a tende asina tantu kos ku nos no sa mas kiko nos kere. Dòkter Esi Gerson Ruth a splika yen kos. Pero bo sa kiko ami ke papia riba dje? Òrdu. No tin òrdu. Tin hopi desòrdu. Anto m'a papia ku un persona aña pasá. En extenso y profundo y semper nos ta pleita ora cu nos papia den entrevista, pasobra e ta bisa mi, pero ken abo ta pa cuestiona mi? Enton mi ta bis'é, wel, ami ta cuestiona bo pa e trabou cu bo tin. E señor Stanley Mees, Mees Stanley Mario Betrian, cu tabata un consehero di gobierno, e tin su mes consultancy aki na Corsou, anto awe mainta mi ta sa si mi tin mas di dirigi of nos ta combersa cu. Hey, Stanley, bom dia. Mi no ta tende bo. Stanley, mi no ta tende bo. Señor Petria, bom dia. Bo ta trae stuur. Bo tiene pone auto para. Sí, paso nos un ke peliger na carretera. Algo ku nos mester tene No ta tende. Pero mi ta spera ku ora e, e ta papiando, sí. Mi no ta tende bo, Stanley. Oorstuk. E ta rumbo pa trabou, pues el a bisa mi ke tin un reunion tardi. Yes. Nos no ta tende. Oh, nos no ta tende. Tanten nos ta hañ'ele bek, mi ta rekapitulá un ratu. Un di e puntonan ku señor Betrian a hasi menshon di dje ta e falta di órden públiko. Anto den e dianan aki mi ta bisa tur hende, laga nos duna nos opinion balansá i keda trankil. No bira emoshonal, esei no ta yuda ku nada. Esei ta hopi importante. Wak awor. Sandy, ate ora mi rato. Kita, sende mo mic, ya. No, no tin su earphone, p'esei. E mester tin oorstuk. Oorstuk. Bo no tin oorstuk? Oh, otro biaha. Ora, maar ja. Ah, tin ku para papia na e telefon. O sa, un di e puntonan ku mi no ta ekiboká ku e ke papia riba dje ta e asuntu di Raad van State, no Raad van State, e medida di alto supervishon ku kontinuamente no tin quorum. M'a papia kuné aña pasá, m'a papia kuné e antayera. I esei ta e punto ku el a presentá. Mi sa ke bo pone su telefòn pa nos papia kuné. A tin oorstuk, a tin oorstuk. Papia, mi tende, Stanley. No, no ta tende. Ate ta bisa hallo. No, no. No ta scucha, no. Vale, You're please. wrong. No ta scucha. Jammer, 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 jammer. Ah, Of nos tin ku warda yega su next destination ke por para pa nos scucha. Yega bo next destination, nos ta papia ku bo. Ok, bon. Nos ta traha lugar. Si. Bon Tico, ta masha hopi kos a pasa ayera, hopi kos a pasa awe tambe. Nos lo sigui mira kon partidonan ta hinka hopi energia pa haña migrantenan, nan gruponan spesial, hendenan ku tin sierto nesesidatnan. Meester Dòkter Anders Javier Silvania. Bon dia. Mauro, bon dia. Sí. Awe ta special pasobra kere mi ma ma pidi señor Silvania pa nos conversa. Paso den un dje personanan ku m'a conversa kuné de lastra akinan ta un persona ku hasi hopi impresion riba mi den sentido di ku ora mi hasi e pregunta i mi ke sa mas di dje tokante dikon el a drenta politika, m'a keda altamente konmoví. Anto, si bo permití mi awe, lo mi ta ke sa mas di bo, mi ke sa, mi ke sa mas di e ser humano, e e e e e persona ei ku su mayornan a haña tantu aña pasá, pa nos no revelá kuantu aña bo tin, anto ku a bin krese. Kuantu ruman boso tabata ta, Javier? Bon, mi ta úniko yu. Mi mama, sí, mi ta úniko yu. Mi mama yami ora ta tin 38 aña. Mi mama ta un mama soltero, dus konsientemente el a skohe pa tin un yu. Anto, Quiere decir, bo ta prens di kasi, pasobra bo ta úniko, verwend. Bon, sí, mi mama a verwend mi, pero mi mama ta tin un bida un tiki duro, dor ku e ta e tabata traha na un restaurant bou bou, e ta trasi Cinelandia, bo sa? Sí, sí, e nan e ta kaska batata i pari mòp. Anto mamai ya bo mes sa ta tiki sèn nan ta paga, dus e ta tin e ta tin ku bai ta tin dos trabou, e tabata bende PK, bous PK den Herenstraat tambe. Dus mi mama el a verwèn mi den sentido ku el a sòru pa pa mi haña mi por a bai skol, mi por a studia, da tur loke mi ta tin mester, pero pa e por a logra esei e mester a traha hopi duru. Dus mi mama tabata sali kas seis ora i meinta te dies unor djanochi e ta bini kas. Dus el a hasi shete dia pa siman, pasobra ta pa ora nan ta pag'é. Dus tur dia el a bai traha, el a hasi binti aña largu. Dus mi a wòrdu ferwènt den sentido di hay oportunidat, pero mi mama no tabata na kas si, ta mi wela tabata na kas. Bo a wòrdu ferwènt dor di bo mama i bo wela, manera ami Anto bo por bai wak cine si? Bo por bai wak cine por nada? Um, no, no, e tempe, uh, si kumi cine lana mesmo ta mi abri mas. Ah. Ta conto, hopi ai pasa. mi mesti casi 50, dus ta kos bieu i ta contabo. Kasi abo no kusinta den cine, Cinelandia, West End, Roxy, wak show, contest di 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 kame kos e yoyo, un kantidat di kos ka pasa den e lugar ni contest di nos kantantenan. No, no, un biaha ku mi ta chikitu mi ta kòrda ku mi tanta bai ku mi Cinelandia bai wak pelikula. Ta, pero mi ta chikitu pero mi ta kòrda si ku mi a bai e na un biaha di mi ta chikitu pero despues na mas grandi Cinelandia tabata será kaba pasobra ta hopi aña tin será. Ok, nan a hasi un pregunta ku mi no ta tene planeá pa awe, pero komo ku kos ta move den direkshon einana, nos tin un problema di solushoná pa loke ta ta e funshonamentu di nos parlamento den un forma demokratiko. Ke mi ke men ku hendenan ku tin di drenta por drenta, pero ke ke presidente di parlamento Un ta tuma partido, sino ku e ta keda di tal manera ku e ta permití Parlamento hasi su trabou i e no ta tene tópikonan di importansha nashonal shen, doshen dia, treshen dia for di agenda komo strategia pa den kuadro di demokratura bou di preso di e gobièrnu ku ta ku nan ta representá stroba demokrasia funshoná. Kon abo ta wak e tipo di kosnan aki? Di e desishon di Hulanda pa intervení. Ok, um, wak mi ta lamentá um, e forma ku e presidente aktual di parlamento ta ate, ta atendé asuntunan. E, e kos ta ki tin un pasado. Pasobra um, un ta kos di awe. Um, for dia ku um, par ta um, den gobièrnu i e señora ei ta presidente, el a hasi un kustumber pa ora ku oposishon um, pidi reunion, ku oposishon no ta haña reunion, ora ku hasi pregunta, nos no ta haña kontesta dje ministernan riba e preguntanan ei. Anto esei, um, bo sa ta algo robes, pasobra si bo ta minister, si parlamento yama bo, bo mester bai parlamento i kontestá nan pregunta, debatí ku Staten. Anto, ora un minister ta swak ke no tin kontesta pa pregunta, e ora ei e ta preferá skonde i keda na fòrti pa e no bin parlamento i enfrentá un batayon di preguntanan ferfelu, pero ta tarea foral di oposishon pa hasi preguntanan krítiko. Enton abo si bo ta mester sintá riba e stul ei, bo mester tin e konosimentu, e abilidat pa por deal ku e preguntanan i kontestá nan, pasobra ta nan tarea nan ta hasi. Enton, dor ku e foral dos di MFK nos ta Nos no ta kontent ku e situashon manera ta bai pasobra pa años nos ta masi pregunta, pidi reunion, nos no ta haña kontesta. Anto esei ta trese un mal relashon eigenlijk entre koalishon i oposishon. Dus e e tur kos tin un pasado. Anto mi ta mi ta lamentá inmensamente ku e gobièrnu aktual ta den forma ki el a trata semper oposishon. Bon, Chori, e pregunta ku mi ke hasi ta esaki, ku si nos ta tin un bola di kristal, lo ta nos ta mal pensado pa pensa ku naturalmente e promé desishon ku lo mester sali lo ta e grondbedrijf ei, pasobra e grondbedrijf ei ta bira un struktura riba su mes, ta move tur propiedat di pueblo i tur e assetsnan di gobièrnu bou di esaki. Gobièrnu ta sigui fia plaka fe Hulanda, Hulanda sa lo yega un momento ku no por paga nan, anto Hulanda ta kue e grondbedrijf ei pa garantisá pago di su kona, anto sin kambia konstitushon e ta doño di Kòrsou. Wak, bo sa, mi bo pregunta mi ke pone den un konteksto mas amplio. Anto e problema ku nos di oposishon tin, nos no ta haña tur e dokumentonan, nos no ta haña tur e e palabrashonnan ku a wòrdu hasí riba papel. Dus, es mas, tabata dje erg ku na komienso nos no por haña ni sikiera e lei ku ta regla asuntu di koho. Ta toevallig via di Hulanda, via di ministerio, nan si a pone riba nan website, nos di MFK por a haña e teksto di lei ei. Mientras ku Minister Presidente no kier a manda e lei ei pa Parlamento pa nos por haña sa e kontenido. Dus eigenlijk e e problema ku nos di oposishon tin ta ku nos no tin tur e informashonnan, nos no sa presis den detaye ta kita tur e afspraaknan ku a wòrdu hasí. Esei ta hasi difísil pa nos por aprobá sierto desishonnan. E ta hasi difísil pa nos por bisa oke nos ta bai eens kuné. No, pasobra nos no sa e detayenan. Nos tin ku haña doshé. Anto esei mi ta lamentá di e gobièrnu aktual aki ke no ta kompartí informashon, e ta tene sekreto. Pero si bo ke ora e nan di oposishon pa nan wèrk mee. Anto bo no ta bai esei ora ku bo mes no ta habrí pa kompartí informashon nesesario pa ku miembronan di parlamento. Mi ta mag hasi bo pregunta? Si. Mi ta kòrda siman pasá, ta siman pasá, nos a topa den edifisio den otro banda Anto bo a spliká mi den momento ei ta nèt e dia ku tabatin e reunion na ABVO kaminda a presentá diferente lei ku lo bai stroba, ku lo bai kòrta riba nan entrada. Javier, si gobièrnu no ke atendé e leinan aki, no ta dunando bosnan entrada komo esnan ku ta traha diferente konsepto A lo largo, ora elekshon pasa, ta e pueblo mes ta bai sufri mas tantu. Bon, e pueblo ta esun ku ta sufri i esei loke nos no ta desea. Dus komo oposishon nos tambe kita nos kontribushon. Pero pa bo por duna e kontribushon, bo ta spera di gobièrnu ora enanan ke ta habrí i kompartí informashon ku bo, ke ta manda e stukkennan pa bo, e dokumentonan pa bo. No ta sufisiente nan duna bo prestashon di PowerPoint. Bo mes ke lesa e kontrakt, bo mes ke lesa tur e afspraaknan ku a wòrdu hasi pasobra e e e e venenu ta ta den den rabo e ta. E nan por ta mira tur e detayenan kiko presis a wòrdu palabrá. Anto esei mi ta mi ta bai bèk nos no ta haña e informashon ei. Gobièrnu ta bisa ora kidanan ku mihor dicho presidente di parlamento ke mester reuní. Tin e lei di importansia ku mester wòrdu atendé. Pero e ta lubidá di bisa eigenlijk ku tin hopi dje leinan ei no ta kla ainda, nan ta kurú. Eigenlijk den komishon di parlamento mester atendé e detayenan. Mi por daba un ehèmpel. Gobièrnu ke pa ámtenarnan haña oportunidat pa nan bai ku penshon vervroegd, dus promé ku nan hasi 65 aña. Esei ta un posibilidat pa baha gastu. Ok, pero tin un problema, ta kon ta bai finansiá esei? Anto aki mi ta bai bèk na e ámtenarennan, pasobra si un hende ba promé ku su 65, e mester bai paga un 20, 30% na prima di seguro soshal. Ken bo a bisa e ámtenaren ta fo'i nan sa ku esei ta bai sali? Pa nan saure e ku ta ménos sèn di penshun nan ta bai haña. Òf si gobièrnu bisa, gobièrnu ta bai karga e peso ei di e prima di seguro soshal, ta kon gobièrnu ta bai finansi'é? Bo ta bai karga e fondo di APNA ku e gastu ei? Soba dje e fondo di APNA ya kaba tin su problemanan. Pues aki nan por tin diferente problemanan ku mester wòrdu diskutí den e sentrale komishon sentral. Ora promé ku bo por manda e lei pa parlamento por bai atendé den un reunion públiko. Esei ta uno. Un otro lei tambe ku nan ta trese dilanti awor aki ta penshun penshun general pa tur hende na Kòrsou. Wou, ta sona masha bunita, pero e lei ei no ta kla pa wòrdu atendé dor e parlamento. Dikon? Pasobra si bo ke bin ku un penshun general, dus tur trahadó, hè, ora e hasi 65 aña e tin derecho di un penshun. Ta algu ku nos di MFK ta apoyá pasobra tin nue den e pais aki ku ta kontra di esei. Pero ta kon nos ta e finansi'é? Pasobra ta e trahadó i su doño di trabou mester paga prima. Awor ta kon bo ta solushon'é pa un trahadó ku ta gana minimum loon? Imaginá bo, shon ta gana 1600. Imaginá bo si tin ku paga 50 florin na prima tur luna. Ta fo'i su saku esei ta sali. Esei ke ta gana awor mes no ta yega. Último tempu no doinan di trabou no ta paga 80% di minimum loon ora nan partisipá na now regeling. Dus un ta saka sèn. E doño di trabou tambe mester paga un parti di e prima di penshon. Ta edifiká ku su loonkostennan ta bai subi den un tempu difísil. Dus eigenlijk bo tin un lei ku e pensamentu ta positivo, tur e ta apoy'é, pero e no ta kla ainda, ta kuru pasobra bo tin bai wèrk uit ta komo ta solushoná e problema ei. Dus tin e lei ku awor ke ta komo si fuera mester wòrdu tratá ku urgensia, pero e leinan ei no ta kla ainda pa parlamento trat'é. Ke men e ta nifiká ku nos por tin elekshon, nos por haña partidonan ku ta saka asiento, pero e pakete di konfushon ei ta keda eksistí, pasobra no a trata nan. Anto mesun kos ku por ehèmpel ACU ku tin ku reuní ku su miembronan riba pago di dividendo ta kosnan ku tambe ta ankrá den lei ku tin sierto kos ku mester tene kuenta kuné. Ke men tur hende ta bula aki bula ayá, pero e staten ei mester funshoná na drechi. Anto mi mi kier sa mas si mi pregunta ei, tur miembro di parlamento mester bai i señora Pauletta tin e obligashon di kumpli ku e dokumentonan nesesario pa studia. Anto no ta manera ta gecoördineerd tur lokual. Bo mester di hopi tempu pa bo studia dokumento. Pero permití mi hasi e siguiente remarke. Awor akinan ku forma e grupo ku parlamento ta ful atrobe, kua segun abo señor Silvania lo ta bai ta e agenda ku ta skondí ku ta bai bira kla? Si nos wak den bola di kristal, ta e leinan ku bo ta bisa ku no ta kla ta nifiká ku no por ta e lei nei, pasobra no tin ningun bentaha di ningun manera, a no ser ku ke pasa e lei robes, pasobra Hulanda ke. Ke desi si pasa e leinan kuru ku lo no por, ta pasobra Hulanda ke. Kua ta e agenda ku ke forsa awor aki bo ta kere? Bo e agenda skondí ta ta un otro lei. E lei ei ta pa subi salaris di ministernan i esei ta e agenda skondí. Promé ku e gobièrnu ai ke ba, nan ke drecha nan pastechi, dus regla nan salaris i tambe nan penshun. Ta esei ta e agenda skondí. Anto pa e lei ei ku ta un landsverordening pa e pasa bo mester mayoria den parlamento, spesial bo mester djesun pa por firm'é. Ta esei ta e agenda skondí kual no ta wòrdu bisá. Anto e lei ei no ta oportuno na e momento aki. Nan por bin ku ñe argumento hurídiko, pero e no ta oportuno. Den un pais kaminda nos tin krísis, anto bo ta bai subi salaris di ministernan, subi salaris di parlamentarionan. E no ta oportuno. Bo ta metiendo un kos hopi peligroso na pueblo, bo sa? No abo, sino henter e struktura di parlamento ei. I kada be ora ku no tin quorum, i bo ta haña minister president ku ta kore bai Hulanda pidi medida di alto supervishon, het tekent geen goeie beeld. No, E ta pero nos laga a nos pasa esei mustra kaba. hopi swak. Angelica, nos a pasa esei kaba. Ta bai Sí, forma, pero ta bai forma awor aki ku loke a hasi, ami no, ami ta bisa don't cry over spilled milk, nos por analis'é sin mas skerpi, e punto ta, ta kiko e wega ta bai ta awor pasobra si ta esei ta e promé kos, anto di dos kos ta e grondbelast, grondbedrijf, ta nifiká téknikamente nos por tin parlamento pero Tulano ta bai sigui manda den e pais akinan. Kon abo ta wak? Ah. Wak, e grondbedrijf e tambe ta un asuntu kual nos di MFK ta kontra di dje. Kaminda ku bo ta bai hinka terenonan di gobièrnu den un den un bedrijf, den un struktura, kaminda ku bo ta nombra un par di hendenan ku ta nan ta manehá ku ta propiedat di gobièrnu. Ku propiedat di gobièrnu ta propiedat di pueblo. Anto e no mester den man di un grupito ku ta nan awor ta bai disidí. Ta kos di pueblo nan ta. Anto ami semper tin e miedu pasobra ta laga diferente konstrukshonnan asha bunita, nan ta bisa ku nan ta separ'é for di politika, pero bo ta hinka den un man di hende, anto ta nan awor ta parti tereno hasi nan kosnan segun Bo mesa nan kriterionan ku hopi bia despues e minister mes ku ta responsabel un tin outoridat pa por bisa nada en por para kos pasobra ta nan ta outorisá pa disidí. Anto esei tipo di strukturanan einan nos nos a gasta vários bia den pasado nan no a funshoná. So bia ta bisa sa e kofe man di gobièrnu so e kon ta bai bon den man di gobièrnu. Bo ta krea un struktura einan krea un body Nombra un bestuur ku tin ku maneh'é, pero na final di dia e minister ta responsabel. Anto si e no tin kòntròl, e no por bisa nada, ora e nanan e kos no por bai sali fo'i matro. Ora ora mi ta mi ta mi ta bin riba e punto aki, Minister Steven Martina ta responsabel pa e trayekto di nou ku nos a tende ayera e asuntu di chata ku si ta bay ku hende ta bay perde trabou e di no ta berdad. Anto rei mi ta hasi minister um, di SOA Hensley Koeiman responsabel pa hopi hende ku no tin trabou ku no sa di nada di kiko nan tin ku hasi. Anto rei mi ta hasi minister di GMN responsabel pa e asuntu di repartishon di tereno ku nada no ta kana na drechi no ta atende kosnan den reunion. Abo mes a papia di un proyekto ku ta sumamente atraktivo pa ekonomia di Kòrsou, esta trese turistanan ku tin sierto kondishonnan médiko pa hasi uso di tur nos naturalesa, nos struktura. Ta kosnan ku por bira realidat. Ami ta kuminsá tene tur hendenan responsabel. Pa un proyekto ku ta laudabel bon, ku lo no por kuminsá i Minister di Finansas pasobra ta nos mes tin ku bai kontribuí na e bòtje. Realmente si bo pregunta aki, Javier, awor ku tin un parlamentario ta drenta, tin 21 parlamentario awor, e nesesidat agudo, splika mi e nesesidat ku bo sta mira den pueblo, paso ta manda pisa hendenan keda den nan kas, ta pasa lihe liba dje, pero bo sa yega serka di e pobresa i e falta di bienestar einan. Bo por deskribí e pa mi? Anto esei lo mester ta agenda numero uno. Mi no sa si mi a komprondé bo pregunta bon. Mi pregunta ta esaki, Tur hende ta papia ku tin pobresa, tur hende ta papia ku mester forma e gobernashon, e parlamento. Awor parlamento ta forma, bo tin no di warda e elekshon ku ta bin pasobra e parlamento lo funshoná te ku mei. Bo ta kere lo parlamento lo subi riba agenda kon ta bai deal ku e pueblo ku ta muriendo di hamber, ku no tin kas, ku ta shen, kuater, sinku famia ta biba den un kas. Bo ta ku e burakunan riba karetera, bo ta kere eseinan tambe subi riba agenda komo prioridat? Wak, nos tin diferente problemanan struktural den e pais aki ku bo no por solushoná nan den e e promé ku elekshon ni te ku mei. Ta kosnan ku tuma su tempu. P'esei nos di MFK a skohe un otro trayekto. Nos, por ehèmpel, a entregá e siman aki vários proposishon di lei pa menshoná kamindanan ku tin buraku. Ta un problema esei ta, pero kon bo ta solushon'é? Pa bo por solushon'é bo tin ku hasi kambio den lei. Anto nos a entregá un proposishon di lei pa reaktivá Wegenfonds. So kiko ta e problema ku nos tin awor akinanan? E an ta paga number di outo ku ta motorrijtuigenbelasting. E sèn ei ku ta un kuarenta mion ta bai den kaha di gobièrnu. Gobièrnu ta us'é pa tur kos, awor ki no tin sèn pa drecha kaminda. Loke nos a ta proponé ta pa ora ku hende paga number di outo e sèn ei ta bai den un bestemmingsfonds, dus un fondo, anto e fondo ei por usa e sèn di belasting ei solamente pa drecha kaminda, pone pal di lus, meubel kant di kaminda, dus ègt pa kaminda. Bo no por usa esei pa nada otro. Awor nan mester reaktivá e wegenfonds, pasobra tin un tempu no tin un wegenfonds, pero e wegenfonds pa vários motibu no a funshoná bon. E problema ta mester deal ku nan, pasobra nos por lanta un un struktura apart, pero si bo no tine bon reglá tambe kos ta bai robes. Anto, p'esei den nos proposishon di lei nos ta kuminsá pone ku unu, e minister keda responsabel, Wegenfonds mester tin un plan pa aanpak kaminda ku minister ta aprobá esei, pero ku Wegenfonds duna kuenta i rason na minister, Anto ku e hendenan souiso ku ta wòrdu nombrá den e bestuur di Wegenfonds hè, no mester pasa den e proseso di screening, ku nan mester ta kumpli ku kriterionan, pasobra nan mester ta kualifiká pa por sinta den un bestuur asina. Pero e asuntu ta ku e sèn ku nos ta paga pa belasting, pa number di outo, esei i mester wòrdu usá solamente pa drecha kaminda. Yori, no, Yori. Bo no, bo no te mag te hunga den bo portanan. I e minister di Finanzas, mi ke bai bek na e pregunta, e minister di Finanzas no por disidí ku ta bin ku sierto proyektonan ku ta bai uh, pidi mas tantu òf habri mas oportunidat pa kantornan di number ku online gaming and all that kind of stories ku nos eigenlijk no ke tende dje. Mi sa ku ami tin ku bai kontribuí mas na kaha di gobièrnu. I tin otro hendenan ku ta biba kinan ku tambe mester kontribuí na kaha di e legesrechten. Un hende ku ta bini di eksterior ku mester su dokumentunan tambe mester paga sierto plakanan na kaha di gobièrnu. Minister di Finansas ke pa nos kumpli, pero mi ta bolbe bisa, gobièrnu no ta kumpliendo ku nos manera mester ta. Ta bisa lega mi hasi e pregunta aki, Javier, mi hasi e pregunta, su a bisa e Wegenfonds, bo sabi Loke Dòkter Andy Shakdim a hasi no, e ta pone mi kòrda dia ALM a trese irlandesnan anto pa yuda sania e finansas di di ALM. Den promé aña nan a sak'ele, nan ta tin un saldo positivo. Te ora e siguiente aña e avion a daña, anto bo sa kon nan e saldo positivo? Dor di bende tur e piesanan di avion di ILM. Ke sir di tur e steks ta bisa no i ke den kaha di gobièrnu, anto E kos ku mester hasi kuné no ta hasi kuné. E Wegenfonds ta hasi meskos. Nos ta krea strukturanan, nos ta kambia e kompanianan di gobièrnu, nos tin di revisá e statutonan di e kompania di gobièrnu ku ta laga ministernan aktua sin bai parlamento. Pak, Ora bo krea struktura, bo mester sòru tambe pa e statutonan di e struktura ei ta bon skibí ku kriterionan ku ta kumpli ku corporate governance. Esei ta hopi importante. E problema pa mi pa atendé e parti di wegenfonds, e problema ku nos tin awor akinan ta ku e sèn ora ku nan e nan paga number di outo e sèn den kaha di gobièrnu. Anto e sèn e gobièrnu ta us'é pa paga ambtenaar, pa paga hür, e tin e gastu. Anto o awor ku tin e buraku no tin sèn. Esei ta e problema ku si ta lei. Tin awor akinan no tin sèn pa drecha kaminda. Dus ta p'esei bo mester krea bestemmingsfonds. Nos no ta algu nobo esei ta. Ta ben AOV ta ben ton tin un AOV fonds. Nos tur ta paga prima di AOV, e sèn ta bai den fondo ei pa fin luna por paga e penshun di behes na nos grandinan. Sesantia tambe tin un fonds. E doño di trabou ta paga sesantia ora un trahadó pèrdè su trabou. E ta e sesantia di SVB. Es ta un bestemmingsfonds. Dus e sèn no ta bai den kaha di gobièrnu, no, e ta bai den un fondo. E fondo ei ta tin komo meta ku bo por gasta e sèn ei solamente pa e bestemming ku ta poné den statuten. Dus esei pa pa nos ta e manera. Pero sobiso e fondo mester wòrdu bon manehá si. Esta importante. Anto, um, señora Paris a menshoná un ratu e online gaming. Mi ke reakshoná riba e parti ei tambe. Pasobra um, nos tur tin un kontribuí den kaha di gobièrnu, pero e tragedia ta nos pober ta kontribuí mas tantu ke esnan ku tin fortuna. Pasobra online gaming, no? Um, e tragedia ta, nan no ta kai ni sikiera bou di um, Gaming Control Board. Dus e kon ta regla ku Gaming Control Board por kontrola on, online gaming. Dus mester hasi kambio den lei. Sta uno. Dos, um, ta un ta gobierno na lisensia pa un hende por kuminsá online gaming. Ta un grupo privá ta duna sublisensia, dus nan ta gana un fortuna. Anto Nan ta gana, gobierno ta akomodá nan. Presis. Pero, eh, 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 pero segun e Deal ku nan e di gobièrnu nan no tin mag di duna suplisensia anto Hulanda tambe ke meskos ku offshore drenta bin ku esaki si nos no regl'é bo. Ke ta bosan propuesta? E no ta bon reglá pasobra no por ta asina ku un grupo privá ta duna sublisensi, dus nan ta Kòrsou ta un dje paisnan ku mas tantu lisensia duna rònt mundu pa por lanta kasino online. Nos ta den e tòpnan. Dus fika un grupo di hende privá ta gana un fortuna. Mientras ku si ke duna lisensia mes, laga gobièrnu dun'é, un entidat di gobièrnu dun'é, ya e sèna n'e trenta den kaha di gobièrnu i no den saku di un hende privá. Esei nos ta kuminsá. Kaha di gobièrnu ta bashí. Ami por sigui ku e asuntu di online gaming. Na kasino un ta paga omzetbelasting, mientras ku Nos a komprondé ku online gaming tin un omzet di tres miljard. Si nos a deskobra un tiki obe riba dje, e ta yena kara di gobièrnu. Anto pa kolmo, e kompania di online gaming ei un ta paga winstbelasting tampoko. Ok. Anto no tin nun toezicht na Kòrsou, dus no tin nun instans ku ta kontrolá nan, pasobra no a wòrdu reglá korektamente den lei ku Gaming Control Board por hasi kòntròl. Ke Gaming men Control, tu sí. Tur e kosnan ta hasi nos suseptible di kai mas atras den un maneho koherente finansiero na bienestar di e pais? Laga mi kambia e pregunta, mi kambia e pregunta, pasobra e liña ku bo ta mustrando einan ta, awor ke kabia hasi un investigashon ku ta mustra ku Tweede Kamer no ta funshoná na Hulanda, pasobra uno, nan no ta haña tur informashon i segundo, nan no ta sufisientemente kritiko, anke nan ta traha bintikuater shete. Mi pregunta na bo ta, ta na su lugá bin un onderzoekscommissie na Kòrsou pa find out dikon a regla esaki i ta ken ta e hendenan aki si nan no ta esnan ku ta tras di e partidonan polítiko ku ta funshoná pasobra nan ta gana plaka di pueblo anto nan ta krea sènnan pa sigui mantené amigunan den polítiko pa sera wowo laga nan keda hasi loke nan ta hasi. Wak, nos tin un problema den nos pais. E problema tin di haber, anto wak nos ta den epoca di eleccion, bo ta mira por ehempel cu tin partidonan cu echt por bisti bo di pia te cabes por parti bon di cuminda, nan por duna asina tanto. Pero e partido ey pa e por haya fondo e mester haya donacion. Asina e sistema ta funciona Kòrsou, di kua donashon. Anto ta ken ta duna donashon? E nan kapitalista ta duna donashon. Pero ora ku duna hasi donashon na partido, e hende e e grupo ei ta a kumpra influensia. Dus bo ta mira e bèk tambe den nos leinan kaminda ku por ehèmpel kasinonan un ta paga OB pasobra e grupo ei a lòbi a pone preshon pa no kobra omzetbelasting na kasino. Dus si ami ku abo bai supermarket bo tin ku paga 6%, 9% riba kosnan básiko pero kasino ku Ta luho si tin exoneracion. Pasobra e ta edifica, e ta legal pasobra ta pone den buki di ley, pero di cu e ta asina pasobra bo tin influencianan cu ta zorg pa e cosnan bay di tal manera. Por ehempel, bo tini Bob, nan a kibra Bob, Bob minister di finansa a corta den subsidi di Bob, Bob mester a laga trahadornan bay cas, Ke konsekuensia ku pap ta hasi ménos investigashon? Pasobra investigashonnan pisánan ta na e kompanianan grandinan. Bo mester hendenan kualifiká pa por hasi esei. Awor pap a mester laga hende bai, dus bo a swak pap. Oke, awor dikon bo ta hasiel? Pasobra sierto komersiantenan pudiente no ke pa bo bin molostiá nan, pa nan sigui dal bai. Ki konsekuensia ta ora nan ku bo ta mira ku minister di finansa ta bini ku e sa kai gobièrnu ta bashí. Oke, ke ta bai hasi awor? E ta bai saka sèn for e pueblo, pasobra bo no por sak'é for di e grupo pudiente, pasobra nan tin influensia, bo tene kuenta ku nan, dus bo ta bai saka e sèn for di e pueblo. Bo ta e ta bini ku ABB. Significa ku bo ta kita omzetbelasting, bin ku un otro belasting, un tarifa mas haltu pa por saka sèn for di e pueblo. Esei ta e sistema ku bo ta mira na Kòrsou. Dus ku na final di dia esnan ku mas tantu a paga belasting ta e pueblo. Pasobra e belasting ku mas tantu sèn ta trese den kai gobièrnu ta loonbelasting i omzetbelasting i no winstbelasting. Dus esta estruktura ta funshoná na Kòrsou. Anto, ora ku kai gobièrnu ta bashí, minister no tin un kreatividat pa wak unda e buska sèn, e ta buska esei ku esun e nan pober. Anto, toevallig e siman aki un señora bin na sede, a un hende grandi. El a deurwaarder a pasa na su kas, el a bini ku dwangschrift, deurwaarder a bin pone beslag, e señora debe Ocho shen florin pa su aanslag di OZB. Increíble. Bo ke bisa mi pakiko 800 florin no pe pe wende e ta hopi sèn den e pobre ta. Pa gobièrnu 800 florin ta nada. Wow. No kaminda tin miyones ey bon ta bai. Otro siman, so nos a entrega varios proposicion di ley, otro siman nos ta bay sali cu nan, y mi ta duna bos ta un primicia. Por ehempel, notarionan. Notarionan debe gobierno 5 miyon, pasobra ora cu hende cumpra un cas, un tereno, e notario ta pasa acta. Anto e ta retené tur e grondbelasting, erfpacht, kanus, tur e debenan di belasting ku tin riba e e kas ei, notario ta retené esei, anto e tin ku mand'é pa ontvanger. Notarionan no a kumpli, nan a keda ku e sinku miyon total di debe ei akumulá, nan no a pag'é. Anto Ya, en bes di minister manda deurwaarder na oficina dje notarionan bai pone beslag pa esun sinku miyon pasobra esei ei ta riba nan derdenrekening. Nan tin riba un kuenta separá speshal pa paga debe, pero nan paga esei a keda nan. Un otro ehèmpel ta ku tin sèn riba kaya. Nos ta paga. I nan ta haña interes riba esei tambe, ku ta interes riba sèn di pueblo, sèn di pueblo. Sí, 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 sèn na banko ta interes, e interes ta pa nan. Pero ta miyones ta seka nan i nan kual nos no ta risibí. Un otro ehèmpel di mal maneho di Ministerio di Finansa. Nos ta paga pa kue shushi. 35 florin pa luna. Aqualectra ta cobra e cen ey na nomber di gobierno. Aqualectra mester manda e cen ontvanger. Aqualectra keda ke cen, ontvanger ta cobra nan, dus di miyones ta cumula na Aqualectra. Anto cay gobierno ta bashi. Dus, e, dus eigenlijk loke ontvanger mester hasi ta bai serka e notario, bai na Aqualectra, bai serka e komersiantenan ku tin debe anto ku tin modo di pago ta keda sin paga, ta einan bo tin ku bai. Awor no, bo tin ka tur bo energia bai tras un penshonado pa kobr'é ocho shen florin. Dame rato, Angélica, dame rato. Angélica, dame rato. Ami kita koffie. Sí, Angélica. Angélica cai afó segun mi. Sí. But e minister ta hincando energia den atende cu e masa cu no tin y e elite cu tin ta exonera y no ta bay mas pisa riba nan. Esey no ta honesto, anto ta pesey bo ta haya hende cu mester scucha e tipo di informacion pa nan digestié. Awa si nan ta corta. Cuanto hende no ta bay Aqualectra anke a haci e promesa cu no ta corta awa den tempo di pandemia sigur pasobra mester awa ta corta awa. Hende ta horta awa. Nan ke drenta areglo pero no ta duna nan un chance. Hopi hende a bai seka e e e e financiadornan chiki chiki ei ku ta fia bo, ami ta yama nan woekeraars. Si 1500 anto bo ta enda bo ta paga 8000. Ora kos a pega ku nan no sa kiko nan hasi, e ora ei si un abogaducho a bai korte, deurwaarder ta trese bo vordering anto a ta bo, nan ke koe bo fèn, nan ke koe bo stul, Um, bo ta bira desesperá, bo suchi, bo ta biba ni den kas grandi. Esei ta forsa hende den pobresa. Anto e no ta hustu. So bo tin pòchenan ku bo por bai ku efenan, hasi uso di nan, krea alivio tanten pa nos. Nos tambe ta paga. Pero ora deurwaarder yega bo kas, no? Ami sa di bo Tico, pero deurwaarder yega mi kas, mi ta bira masha nervioso, pero mas surpasé, mi ta sali bai tuma mi kos, mi habiele, anto pone riba e stapel ku mi tin. So ni kai sapato ta yega. I asta deurwaardernan di gobièrnu ta rabiá ku e manera ku gobièrnu mes a trata nan. Pasobra koe nan tambe a kita masha hopi kos. Anto esei no ta honesto. Nan tambe ta empleado públiko. Nan a bai. Dame hasi Javier e pregunta. Soba pone kualke aanmaning riba un kai sapatu, bo ta kumpra problema pa bo mes. Bo tin di bai den verweer, bo tin di bai loke nan ta bisa kuminsá dera hendenan di belasting den papel bek. Dami abo su konseho. Mayo un andane mas skibi e verweer ku mi no ta di akuerdo, mi ta bisa dikon, mi ta pone esun di dos laga nan kontestá. Anto nos mester ta mas agresivo di dje. Mi ta kòrda un bia den belasting tabata den un asuntu di Cobransa. Nan di como si abo semper ta scribi aanmaning. Mi di si anto awor mi ta pone un aanmaning riba bo, anto mi ta pone un klacht contra bo cu bo ta kita mi derecho pa pone un aanmaning. Nunca mas mi ntende di nan. Anto no lubidá, den e aanmaning riba OZB no, kuantu di nan a kima? Ta nifiká ami tin por lo menos sinku den un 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 dos aña nan. Dia nan bolbe manda kobra mi, mi ta manda bisa nan, manda bisa mi kiko bo kontesta ta ta riba mi aanmaning. Ke desir di, si bo no tin e kurashi ei, bo ta keda den situashon kaminda deurwaarder por kana den. Kiko abo su rekomendashon ta ora ta inhustu? Ok. Promé ku mi duna rekomendashon, mi na permití mi splika ku e sistema ta funshoná, anto pa pa nan komprondé ta pa nan sa keda nan derechi. Dus, si bo haña un aanslag, si bo no ta eens ku e aanslag, bo no por file, bo no por ward'é kere ku e kos ta muri. No, e ta muri. Bo loke bo tin ku hasi ta, dentro di dos luna, skibi un bezwaarschrift. Bo skibi un karta, bo motivá, bo ta splika dikon bo no ta eens ku e aanslag. Bo ta manda esei pa inspeksie. Anto mesora tambe na ontvanger bo mester pidi uitstel van betaling, pasobra bo a bai den bezwaar, e kaso ta den behandeling, Dus tanten ku inspekshon no kontestá bo, bo no mester paga. Pero bo tin ku pidi uitstel van betaling na ontvanger. Pasobra si bo no pidi uitstel van betaling na ontvanger, e ora ei deurwaarder ta bini pone beslag i nan ta bende bo kosnan den den kas. Nan ta pone beslag riba meubel den kas di un hende i bend'é na findishi. Bo no ke pa nan bende bo mesa ku bo stul ku bo televishon. Dus, pa evitá ku e kos ta bai den mal en peor, loke bo mester hasi ta bai den bezwaar, anto pidi na ontvanger uitstel van betaling. Anto si un trahadó di Belastingdienst no hasi trabou korekto, pasobra ami mes eksperensiá kaminda ku Nan ta kobra mi kaba m'a paga kaba, mi ta manda e prueba ku m'a paga, pero tòg mi ta haya deurwaarder na mi porta e kas. Ora nan si m'a entrega un keo kontra e ámtenar pasobra m'a m'a manda e prueba ku m'a paga, bo tin ku verwerke, bo tin ku buke korekto, anto limpia mi debiteurenlijst. Bo por keda ta sigui e proseso di kobra pasobra m'a manda e prueba ku m'a paga, pero ku ta nan no a buke. Anto. Ami si a entregá mi keo. Anto nan a, den e kaso mi ta kòrda, nan a laga un otro trahadó di ontvanger atendé e doshé, e si a be buka, hasi tur e kosnan korekto pa hasi mi debiteurenlijst limpi. Pasobra e trahadó di Belastingdienst mester hasi su trabou korekto si. Pasobra tin bia nan ta kobra bo kaba paga kaba. Anto si bo a paga kaba, bo tin ku manda e prueba pa nan mira ku bo a paga. Tin bia tambe nos hennan ta fout pasobra bo tin ku hasi aangifte. Enton si bo no hasi aangifte ora e nan si inspekshon mes ta bai pone aanslag, e ta kalkula kuantu bo tin ku paga den no sa presis dus bo ta un suma kuantioso. Ma ora bo un tipo di aanslag asina tambe bo ta bai den bezwaar pero nan kòrda hasi bo aangifte pa bo por proba ku loke nan ta kobra bo no ta klòp. Dus E kuchu ta kòrda dos banda. Nos hennan tambe mester tin diligensia pa kumpli ku nan obligashonnan fiskal i hasi aangifte pa asina Belastingdienst sa presis ta kuantu bo a gana, kuantu bo tin ku paga na belasting. Ma si nan kobra bo anto ku e no ta klòp, bo no ta eens, abo tambe mester skibi bo karta. Den tempu moderno bo ta mele manda Belastingdienst, pero bo tin ku reakshoná. Bo por warda e papelnan den kai sapatu pasobra si no bo ta deurwaarder riba bo dak. Sorry, mi otro pregunta ta, lo mester bin un koppeling di e sistema di financiën ku impuesto, anto lo mester bin un reorganisashon di e loke ta impuesto einanan P'e bira gebruikersvriendelijk, pero tambe p'e kosnan ta mas di streamline ku e hendenan pa bai tras di e plaka ku ta mas grandi si ke esnan ku nos ta dèk awor. Bon, sí. Loke mester hasi ta reorganisá Belastingdienst. Bo wak por ehèmpel ta un plan di hopi aña nan ta papia di dje, nunka e no a sosodé manera mester ta, anto awor ki Hulanda hinke del e landspakket. Ku mester organisá Belastingdienst pa e por funshoná mas klantvriendelijk i pa por kobra e sènnan ku tin riba kaya, anto no ta serka e penshonado e sèn ta, pero bo sa kaba ta otro adrès mester bai. No ta kon nos tin ku hasi esei. E ta kuminsá, no? Belastingdienst no tin un edifisio sentral kaminda tur trahadó ta sinta. Edifisio a kima, e minister ku ta sintá riba e stul e na pa kuater aña largu kaba no a hasi nada pa bini ku un edifisio. Òf ta bin un edifisio nobo, òf esun ku a kima bo ta drech'é, pero no tin nada konkreto einan. Mes e trahadónan tur mester traha huntu den mesun edifisio pasobra nan tin ku konektá ku otro. Bo tin un relashon entre inspeksie ku ta pone aanslag, ontvanger ku kobra e aanslag i bab ku ta hasi Controlenan di e companianan. Nan tur mes ta huntu p'e cosnan por cana. Ba di esey, e sistema, e sistema di computer tambe mester integra pa asina e e trahador di ontvanger por wak den e sistema cu di di inspectie, e trahador di pap, so ora ta e trahador di pap por nan bin controla, anto di sao pa bo manda pa nan e aangifte. Bo ta esnan si pero E ta na inspectie, manda na inspectie caba, dikon ta pidi mi? Pasobra e trahador di pap no tin toegang den e sistema di inspectie. E tin pidi bo un cos cu bo a manda belastingdienst caba. Anto e ta crea frustracion serka e pagador di belasting pasobra bo a manda informacion caba, awor bo a impidi bo atrobe. Anto, e e e e trahadónan di Belastingdienst mi ta konsiderá so akinan nan ke bai kòrta den salaris di tur ámtenar 12,5%. Wak, e trahadónan di Belastingdienst ta trahadónan ku mester un status speshal. Pasobra si nan ta motivá ku gana di traha i hasi nan trabou komo debe ser, nan ta generá no e sèn den kai gobièrnu. Anto nan bo mester hinka nan e dosheinan pisá nan. No be kobra e penshonario ni e pober, no bai e doshei pisá nan. I nan bo tin ku hinka nan pa bo be saka e sèn ku tin, pasobra e sèn t'ei na Kòrsou. Nos ta por Pero, ehèmpel. pero Javier, Javier, un plataforma manera Sociaal Economisch Raad ku ta uit su mes basta krítiko riba funshonamentu di gobièrnu. E no tin e peso ku ora e papia ku gobièrnu e bisa nan, Halt, bosnan no por sigui asina ku gobièrnu ta skucha di nan. Sociaal Economische Raad, Raad van Advies ta organonan ta duna konseho. Konseho un ta opdracht. Dus un konseho bo ta skuch'é por drenta un orea sali otro orea bo ta sigui dal bai. Ta esei ta loke ta pasa na Kòrsou. Nan no mester di nan tampoko. Mi ta bisa ku un di mester nan. Nan ta forma parti di nos struktura demokratiko pasobra ora ku Sociaal Economische Raad bini ku un konseho krítiko e ta publisidat e ta pone e gobièrnu di turno na ansha pasobra bo tin bosnan krítiko den un komunidat. Pero na final di dia te gobièrnu ta disidí ku sosten di mayoria den parlamento nan ta dal bai. Por ehèmpel noodwet tambe Raad van Advies a bisa ku e lei ei no ta bon e mester bai prullenbak na moda di bisa. Ok, pero gobierno toch a push y pas'é e noodwet a bini. Dus gobierno tin e poder pa e por haci loke nan a desea, pasobra e ta e sosten di e di e djesun miembronan di parlamento cu no ta critico, pasobra nan ta gewoon rubber stamp, gewoon vota y bay djacuerdo cu loke e minister di turno a trece parlamento. Ese ta e sistema cu nos tin na Corsou, cu no ta bon, pero esey ta e sistema cu nos tin na Corsou aki. E ta hopi tristu i lamentabel. I awor aki sigur den temporada di elekshon, pasobra mi ta keda usa e ekspreshon hulandes, sommige partijen die lopen de kantjes ervan af. Anto bo sa ke esei ke men. Nan ta probecha bon di e situashon pasobra nos a kaba e papia awor di hende den nesesidat. Mi mes a hasiba e pregunta di un proyekto masha bunita pa hendenan ku sierto kondishonnan médiko bin hasi uso di nos fasilidatnan ku ta kontribushon na ekonomia. Awor, si tantu hende ta bai kas, anto tin partidonan ku ta parti t-shirt ku slòf, ku sèn, ku tur sorte kos, bo ta duna e pueblo een verkapte beeld van hoe een regering moet regeren. Anto e ta kuminsá ku e órgano ei ku ta parlamento. Danki. Bon, sí, pa, e, pa menshoná e proposishon di lei ku um, Nos esei nos ta bai entregá otro siman, nos ta entregá esei. E ta un proposishon di lei kaminda pasobra gobièrnu mester fasilitá, esa tarea di gobièrnu, fasilitá. Pasobra gobièrnu no ta krea trabou pasobra tur hende por bira ámtenar. Gobièrnu tin sufisiente ámtenar kaba. Pero gobièrnu gobièrnu mester fasilitá sektor privá pa e por krea kupo di trabou. Anto ora ku nos bai bishitá Kamer van Koophandel, nan a bisa nos ku nan no ta e oido di e gobièrnu aki i ku pa años nan ta kana ku un proyekto, anto ku loke nos a hasi MFK ta nos ta bai traha e lei pa por fasilitá esei. Dus e kiko ta e idea? Kaminda ku ta bai krea resortnan médiko. Dus estranheronan e por ta un yu Kòrsou ba na Hulanda hè, ku ke bini bèk Kòrsou bin biba, e ta un hende di 55 aña òf mas, e tin su kondishon médiko, e ta bai biba den resort ei, den resort ei ta tur kuido médiko pasobra bo tin kas di ansiano, bo tin klínika, botika, tur kos tin den resort einan pa e pone su Kuido, e resort manda un hotel di luho, eh, dus bo tin piscina ku chef, ku tur facilidad pa un hende pasa su biba agradablemente. Anto, pa bo facilita esei, uno, awor kinan por ehempel di moratorio, un poña permit pa kuminsá klínika pa dòkternan establesé. Entonces nos a hasi kambio den e lei ei, pa kon e lei ta formulá negativo. Ora hasi petishon si bo no a kontesta, pasobra e e ta nifiká ta no. No, si bo hasi un petishon si bo no kontestá mi ta sí. Pasobra e ámtenar mester trae hasi trabou pa por a kontesta. Anto nos a hasi kambionan den e lei i tambe nos ke pa e nan estranheronan bin biba na Kòrsou. Kiko ta asina interesante biba na Kòrsou? Nan ta paga ménos belasting. Fiko nan ku Nos tanchi, nos wela ta biba na Hulanda e nan. E tin su penshun bon meresí di Hulanda. E ta biba na Kòrsou, aki ta paga 10% so na inkomstenbelasting. Ta muchu ménos loke ta paga na Hulanda. And ora e bin Kòrsou, e ta bin ku su saki plaka pasobra e tin su sènda di Hulanda na euro ku dòler. Ake ta bin gast'é. E ta bai gast'é pa su kuido médiko den resort. Ta ta na Kòrsou, e ta bai hasi su shopping i pa kolmo e ta disfrutá di nos nos wer, su famianan ta kinanan. Anto sèl ta bai sirkulá na Kòrsou pasobra e dòkter, e verpleegster, e hardinero ta bai haña trabou. Mester limpia tur e resort, dus ta ñe ta bai haña trabou. Anto pa traha resort tambe bo ta komprondé karpinté ke mèsla tambe ta bai haña trabou. Dus e tipo di proyectonan einanan nos nos a traha un ley pa haci esey posibel y nos ta bay entrega esey tambe otro siman pasobra mester gobierno mester facilita. E ta esey nos tin falta na Corsou. Tin e ideanan bon, nan ta bat na porta di gobierno pero gobierno no ta haci nada. Anto pero sector priva si e no ha si no tin e ley e no por actua. Bo comprende mi? Mester tin un base legal pa por facilita cierto procesonan. Ta mi pregunta na bo ta den den e cuadro ey ta tene cuenta cu Hulanda a scherp su pensioenwetnan di tal manera cu ariba cierto momento ene ta keda mara toch na belasting hasta paga dos caminda loke segun ley no mester por pero nan si ta kita nan pida pasobra ta importante pa sa. Caballeronan sorry mi ta Mi ta lanta dos minuut y ta bin bek. Ok, goed. Sí. Ke decir di, pa tene cuenta ke esei, mi a bisa un biaha caba, ami ta tin di cobra di 100% di mi pensioen, despues un aña di guera entre di cu gobierno Hulandes, cu e e pensioen, nan a obliga e pensioen, finalmente mi a cobra twee tiende deel di esei, di 70 y pico mil mi a cobra 20 mil. So na euro. Ta nifiká ku ya, m'a tum'é, pasobra e bringa m'a pèrdè tur kos. Pero esei ta pone ku bo mester ta bo mester ta pèrdè un poko di zembla ku un programa mas Hulanda a trata e kambio akinan di lei ku ta sumamente agresivo pasobra el a kontradisí e desishonnan anterior di gobièrnu. Mi pregunta otro na bo, ta tin purá ku parlamento di nan keda bai pasa un lei di OZB? Ta e propuesta di bos ta of ta un otro ley di OZB nan ta papiando di dje? Bos a wak e? Nan ta papia di un otro proposicion di ley di OZB. Dus awor ku nan ke kore pas'é promé ku elekshon pa duna un alivio na e hendenan. Pero e e eigenlijk ku OZP no si un problema struktural, pasobra hopi bia un hende e úniko kos di balor ku e tin ta e kas, ka el a tuma binti aña pa kab'é trah'el, anto bo ta bai kobr'é belasting awor riba balor di e kas ku e tereno. Anto e lei ei ni ku bo baha e tarifa tòg tin hopi hende ku no por paga e belasting ei. Esei ta un kos ku nos mester lubidá. Pasobra hopi hende na Kòrsou no tin ta penshun beso nan tin òf ta minimum loon nan ta gana. Nan no por paga e belasting pasobra ta wak e marktwaarde di e kas. Anto e marktwaarde ta un kos ku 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 ta merkado ta disidí. Dus si dilanti si bo bo bisia nan traha un par di manshon banda di bo, awe den un kròt bo ta biba, balor di e kaya ei di e bario a subi, pero awe ta hende pober bo ta, pero e tereno su balor di bo tambe a subi, dus fika bo ta paga mas tantu na OZP. Dus E ta un lei ku tin algu inhustu den dje ku ta afekta pa kolmo. Awor aki tambe nan ke tambe nan ku tin tereno di hür di gobièrnu pa nan tambe paga OZP. Dus e gobièrnu ta purba saka sèn for di hende pober, anto mes ku kaminda tin sèn mes monta bai. Esei ta esei ta loke nos tin, ABB, ku e OZP tur e kosnan ei ta pa saka sèn for di e pueblo e nan mas pobersitu. Pero mi semper ta kontentu si ku bo ta ripará ku e penshonadonan a habri boka, nan tambe a sali, foral e penshonadonan ku ta den gobièrnu, pasobra gobièrnu den e landspakket a pone tambe ku nan ta e pèrdè nan duurtetoeslag, nifiká ku nan ta haña ménos sèn di penshun fin luna. Anto ta forma parti di e pakete di koho gobièrnu a bai di akuerdo. Anto, dus mi ta contento awo si ke pensionadonan a sali i reclama, anto ya prome ku eleccion minister por a bisa no, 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 esei no ta e intencion, pero ta tuma hende hasi kens pasobra ta henter e pakete di Hulanda e gobierno actual a acepta, dus ta nifica ke pensionado tambe ta bay ricibi menos cen di pension. Pues tur tempo el a traha pa gobierno, el a paga su prima, e tin derecho di un cierto montante, awo ke corta den su pension tambe. Tur ta forma parti dje medidanan ku gobièrnu di gabinete Rhuggenaath a bai di akuerdo kuné, sin negoshá na drechi ku Hulanda. Sí, anto repetí e pregunta pasobra si gobièrnu a sòru pa hende ta tin tereno, si gobièrnu a sòru pa tur hende tin kas, anto ta bisa bo, bo, si bo ke bai traha un kas, ta un luho. Anto el mester bai bin ku sierto grado di òf bo ta kue e kas ku mi ta na bo, òf bo ta bai den bo mes kas, pero e tin e konsekuensianan adishonal aki pa bo. Pero gobièrnu no hasi niun di eseinan. Anto ta bin aserka manera pa bisa ku un hende traha su kas por di ser pa shen mil eldu. Awor aki gobièrnu ta sai ariba tres bia te kuater bia e bedrag segun marktwaarde. Pero gobierno nunca a percura pa e hendenan ta tin cas y nos sabi cu tin 10,000 hende den pipeline di gobierno. Huridicamente mester yega cu ariba cierto momento pueblo mester cana camindanan huridico pa tene gobierno responsabel y manera awor aki eyba e ministernan hulandes den e fayo di toeslagen y destinacion pa inkumplimentu i abusu pa kere ku via di impuesto por hinka man den saku di esnan ku ta birando grandi ku esèn. Ta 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 einan nos tin di bai yega òf nos lo yega na un gobièrnu ku ta realisá ku segun areglo di estado mi mester sòru pa mi pueblo ta salú, tin bibienda, tin bienestar, un pueblo trankil ta un komunidat ku ta krese. Kiko mester sosodé? Bo sa kiko ta tristu? Ora bo mira ku bo tin un fundashon Kas Popular, e ultimo añanan no a traha kas pa pueblo. Anto esei bo ta bisa ta un maneho robes. Fundashon Kas Popular ta traha traha kas pa middenklasse ku tin be tuma un hipoteka pa nan por kumpra un kas. Pero bo tin hendenan ku ta hende pober ku lo no haña hipoteka di banko pa nan por kumpra un kas. Na Fundashon Kas Popular nan no por haña un pida tereno, nan no por no ta traha kas pa nan te pa nan por hür no te pa nan por hür. Anto esei ta e mal maneho ku bo tene. Ku bo ta lubidá e e masa, e gran mayoria di nos hendenan ku na Kòrsou ta minimum loon nan ta gana i tin hende ku ta gana ménos ku esei pasobra si un hende ta bai ta ta bai strika un par di bia pa siman pasobra e trabou el a haña e shon ei ta treshen, sinkoshen florin e tin di entrada pa luna. Dus bo tin hopi hende, por ehèmpel, ku ta traha den hóreka komo waiter, kòki, bèlbòi. Tur nos damanan i kabayeronan ta traha den pakus ku ta bende paña, nan ta traha sinku, seis dia pa siman. Minimum loon nan ta gana, hamas i nunka e hende ei por bini na un kas riba su mes. Gobièrnu ta yud'é ku nada pa e por traha su kas. Anto si e hende fòrsa mes be traha un kas lo dur'é binti aña, trinta aña promé e kas bin kla. Anto mi tin un kas di un señora su kas ni dak e no tin el a su aanslag di OZB. Dus pa hende pober ku ta ora hay un chipi chipi ta pone dos blòki dus e kas no tin fin keda kla pa wòki. Pero nan a pone un aanslag di OZB. Anto esei ta e kosnan ku ta bisa. Nos tin algo completamente fout den e cobramentu di belasting. Anto ta bisa ta bisa, hasta den landspakket mes ta pone cu e inningsbeleid di gobierno no ta corecto. P'esei mes mi ta haña ta sumamente lamentabel cu nos ta bendiendo cos cu no ta realista na pueblo pa bai vota. Ta ta primintí cu ta bin aumento di salario minimo. Bo sa bon bon cu no por bini na aumento di salario minimo paso no tin. Ke men ta con medio bo ta hungando cu pueblo. Bo ta tuma pueblo haci payeye, anto e mucha cu ta traha den pacusi no, e ta yega trabou na ora, nan ta grit'é ketu bai, e tin ku bai limpia bentana, hasi tur e kosnan ei. Ora ku e ke un break, ta e pida e kòfi ei e ta kome ku su pida cracker chikí chikí chikí. Bayendo bèk na Fundashon Kas Popular, m'a yega i papia hopi ku Arthur Kont den pasado. I minister. Hasi un pregunta. Pasobra Javier ta kita djis aki, hasi un pregunta pa mi. Javier, Kiko konkreto por hasi pa e grupo aki? Ta gobièrnu mester hasi algu? Ta parlamentarionan mester hasi algu? Òf ta un elekshon ta bai trese alivio? Nos mester ta realista si, tò? Oké, bon. Wak, bo a menshoná por ehèmpel minimumloon, subi minimumloon. No ta realístiko den momento aki, den e kris ku nos ta aki nan, pa obligá un kompania pa e paga mas ku loke ta paga awoki, pasobra ni e e minimumloon mes e por paga, e tin ku partisipá na un nou regeling. Dus nos nos ta den un kris awor aki nan. Nos no por permití un hende ku ta subi minimumloon, no bai permití un hende tampoko ku ta bai subi onderstand. Pero mi por nabo un solushon pa un problema ku no ta kosta gobièrnu nada. Toevallig un trahadó di SOW a bini serka nos, anto el a bini ku e lei di onderstand. Anto el a bin splika nos kiko ta e problemanan ku tin den e lei ei. Pasobra un hende si e pe haña onderstand, den lei ta pone ku e no mester tin niun entrada. E ora ei bo ta bini na remarke pa onderstand. Dus si bo tin un señora ku dos bia pa siman ta bai strika, e ta treshen florin pa luna, e no ta bini na remarke pa onderstand. Pero bo no por biba di treshen florin. Dus e loke e e e trahadó di SOW a a bin ku e idea ta pa kita e e kos ei. Dus kaminda ku bo ta bisa oke, e hende ta haña onderstand, pero nos ta permití ke por bai traha i gana te ku 500 florin. Pasobra onderstand ta manda un 300 florin pa luna mas o ménos. Si e bo permití pa e bai traha gana te ku 500 florin, e shon tin un entrada di 800 florin ku ta mitá di minimumloon, pero e por biba un tiki mas desente. So awor aki bo ta Bo e hende ku a e onderstand no tin mag di traha, si e be traha nan ta para su onderstand. Pero bo no por biba di 300 florin pa luna. Anto ku bo awor bai bisa ku bo ta subi onderstand di 300 hacia 1100, bo ta ta promesa bashí pasobra un tin sèn pa pa finansiá esei. Anto e grupo e grupo e grupo aki no por sigui kobra onderstand. Nos mester traha strukturalmente kiko abo tambe sa bon bon. Ta e hendenan aki nos ke pa keda den turismo, pa bai den turismo, pa bini ku insentivonan bon. Ta hendenan ku por bin ku e idea pa traha pastechi. Wak kon bo mama kria bo. Abo a resulta di ta un hòmber studiá met alles erop en eraan. Nos tur a lanta ku raisnan humilde, pero awendia tur kos ta online, anto mi ta gosa e e TikTok di e señora ku si nos tin ku traha na kas awe, kabe ta kita un slòf dal un yu. Bo ta bai serka sierto servisionan di gobièrnu pa bo pidi eksonerashon ku yudansa? Un bewaker muy amabel Oye, ta basta awe ta kuater rende so. Saca, mi tin 10 minuut pa mi saca lo máximo fe Javier. A mi tin e ansha pasobra mi sa ki dia mi ta Dal bai, dal bai, dal bai. Pero Javier. djis, djis, eh, eh, Javier, mi pone bo number telefon? Mi ta nada number telefon, ta problema. Bo. Javier. Sigui ku bo boto. No, no, ta boto. A mi tin di hasi pregunta, un ta mi ta na palabra. A mi tin di haña e guest, p'e guest splika mi i mi komprende kos. Ah, SOA, wel, oké. SOA tin un ròl asina klave di hunga, den move hende. Pasobra e pregunta ku, e e komentario ku Angelica ta bisa eigenlijk ta ku bo mester tin un trayekto, manera e trayekto di Hulanda, Ku bo por biba desentemente, mi ta move bo den otro trayekto, mi ta hiba bo den di tres trayekto, ku ta, mi ta krea trabou grandi, pero mientras tanto via di SOA tambe mi ta bai kapasitá bo i regla kosnan pa bo por move. Sí, sí, es un bon punto, es un bon punto. Anto, toevallig e señora di SOE que bin cerca nos, el a bin ke punto e tambe dilanti, pasobra eigenlijk ta bisa vaak, e na aki Bo por laga nan bai limpia edifisio di gobièrnu. Nan ta haña ònderstan. Laga nan bai mas ta un be pa siman bai limpia edifisio di gobièrnu. Enton nan bo ta hinka nan un trayekto nan tin ku bai traha. Anto esei ta un idea ku ta kosta gobièrnu na posishon tòg. Ta su treshen florin di ònderstan en di maki trabou ku nos ta permití awe bai traha. Bo bisa oke bai limpia dos bia pa siman edifisio di gobièrnu. Ke ninga si nos ta pato kòrta stòp su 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 onderstand. Esta un opshon, un idea. Ok. Un otro kos ta si no mi sa lubidá. Tin hende ku no por sali for di onderstand nunka mas di nan bida. Tin hende ta gehandikept, geestelijk òf fysiek. Ta hendenan ku no por traha. Tin hendenan ku tin ku tin nan malesanan ku ta hasta imposibel ku nan por traha mas. Mi sa bes di un señora por ehèmpel, e no hasi 65 aña ainda, pero e señora tin suku ku tur su problemanan diabétiko, e shou no por traha mas. Un hende asina e ta onderstand, e ta keda den onderstand, un tin moda ku e por sali dor di su situashon di di salú. Dus bo tin un grupo di hendenan ku mester haña onderstand. De tragedia ku tin awor aki ta, ku ora ku nan hasi petishon bo tin ku hasi online, nan ta pidi bo masha hopi dokumento ku bo tin ku manda online, ta den e pobo bo ta sin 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 entrada, por bo tin ku hasi online. Alto de lei ta pone tambe ku ta dura un un kuater luna promé ku bo a kontesta. Dus imaginá bo tin moda di biba, bo tin un entrada, bo tin ku wara kuater luna promé ku bo a kontesta si bo ta haña onderstand. E show a muri kaba. Terence Murphy ta bisa, Lo mester por stel vast un social mínimo i ta vul aan loke el a traha. Ker desir, bo ta pone un plafòn, anto bo ta traha tur e sobrá nei. Ta nifiká ku podisé mañan bo ta krese, suponé ku ta ocho shen florin. Promé bo ta taña, bo a traha pa kuater shen florin, despues bo a traha pa sinku shen florin, de tres bo a traha pa seis shen florin. Ta yega un momento bo mes ta yena bo ocho shen florin. Esei lo ta un bon idea pa stel vast un mínimo, anto gobièrnu ta yen'é, duna bo e trabou si no por nada, anto sistemátikamente bo ta haña konfiansa, bo por move mas mihó, bo ta haña referensha, anto bo mes ta bai gana esei. Despues ora tin trayektonan di trabou, bo ta prepará pasobra bo tin e mente di ke ta. Bon, sí, dus básicamente e idea ku nos di MFK um, uh, ke bai implementá tal, dus kaminda e hende um, e taña su onderstand, nos ta hasi kambio den lei ku ta permití ke por bai traha sin ke ta pèrdè su onderstand, anto bo ta limit'é orendan ke por traha gana te ku 500 florin pa luna. Um, si bo tin speransa ku despues e por bai un trabou full time gana muchu mas ke esei, anto e ta sali for di e, e, e sistema di onderstand. Esei ta e idea eigenlijk. Anto un manera ku no kosta gobièrnu nada, pasobra bo ta keda pag'é e suma ku bo ta pag'é semper, pero bo ta duna e hende oportunidat pa bai traha. Anto gobièrnu mes tambe ta bai krea trayektonan pa di trabou, un di nan ta por ehèmpel ku bo por laga e na aki bai hasi trabou di limpiesa den edifisio di gobièrnu, ku ta bai skapa gobièrnu sèn tambe pasobra awor aki mester paga Schoonmaakbedrijven, sumanan fabuloso pa bin hasi limpiesa, ta nan ta manda uitzendbureau, ta bin hasi trabou ei. Dus no, bo por bo por laga bo bo nan ta kobra onderstand mes pa bin hasi, anto bo tin ku siña nan e trabou si, e pasobra ta nan ku tin hopi tempu ku ta for di sirkulashon laboral, dus ku nan mester nan training pa siña nan kon pa bari mòp, so bari mòp tambe ta un profeshon esei ta, no mester balote, pero e shon pa hasiel e bon pa asina e por drenta den proseso laboral pa e por gana su pan di kada dia i Despues bo mester turista lo bini bek ora ku e bakuna di covid tur hende nan vakuna turista lo ta biaha bek lo mester mas hende pa bari mop ta fika ku hotelnan mester hende anto e nan ku ta den e sistema di onderstand mester hasi un esfuerso pa saka nan pa nan por haña un trabou tin nos sa ku desgrasiadamente lo keda ei den pasobra no tin no por sali. Pasobra nan ta gehandicapt of nan tin malesanan físiko, pero mester hasi un limpiesa den e bestand ei, anto loke bo tin tristu awoki ta, tin hende ka pèrdè trabou ku no tin niun entrada, ora nan hasi petishon pa ònderstan, nan no ta ni sikiera haña kontesta. Ta tene nan na No, liña. no, no, nan no ta haña kontesta, no Pero tin ei niun den mester entrada bin, te nan. mester bin un lei mas skerpi ku ta obligá gobièrnu ke mester kontestá sino e siudadano, pasobra aki na Hulanda ta seis siman, akinan tambe ta seis siman, pero iden tambe lo mester bin un un aanscherping di e leinan. Sí, dus eigenlijk mester ora na Kòrsou ta seis siman, den lei di onderstand nan ta un par di luna bo tin ku sinta warda, asina mes no tin un garantia bo ta kontesta, Mester kambia e lei ku si bo no a kontesta na tempu, refika outomátikamente ta sí. So bo tin ku kambia e lei. Bo laga mi kaba asina kinan. Bo ta kere ku hendenan ku no sa kiko ta pobresa, ku mester hinka un grupo grandi di e parlamentarionan den un survival camp, anto duna nan treshen florin, bisa nan wak kon bo ta saka e dia, treshen dia, 30 dia largu. Anto nan por bin bay ora nan ta trae medidanan aki. Nan no pensa pasobra den comercio nan lo no a gana ni 4000 florin, anto awor nan ta cobra djes 2000 florin, ke decir di den e abundancia ey ta facil cu bo cuminda cu tur bo conan tuma medida riba lomba di hende pober, pasobra tur un grupo grandi ta pober na Kòrsou. Anto mi ta spera cu lo por keda duna Hopi atenshon n'e gruponan. N'e grupo ei ku ta wak bo, ki mensahe bo tin pa nan? Bon, n'e grupo enanan e mensahe ku nos tin ta, so MFK nos a skohe pa hiba kampaña basa riba kontenido. Dus nos a skohe pa bini ku solushonnan pa e problemanan den e pais aki i no bai parti pèchi, parti bandera, pero mas solucion concreto. Anto, nos a entrega en total 12 proposicion di ley na Parlamento pa asina por soluciona e problemanan cu nos tin den pais aki. Dus, nos tin, por ehempel, a menciona e resort medico pa facilita esey, pa crea cupo di trabou, pa crea un reactiva wegenfonds pa por drecha camindanan, pa e cen bay pa drecha caminda. Nos ta hasi kambionan den e lei di bion pa asina un doño di trabou tuma e hóben na trabou. E ta tum'é na trabou pasobra no mester paga loonbelasting i prima di seguro sosial, por signifiká ku E gastu pa e kompania ta ménos, anto e trahadó su bruto ta su nèto. Dus loke nan pag'é, e no tin mester kita nun belasting for dje, e sèn ei e ta bai kas kuné. Nifiká ku e hóben ta bai risibí mas tantu sèn den su pòtumòni. Dus asina nos ta bin ku diferente proyektonan di lei ku si nos haña sosten di pueblo di Kòrsou ku nos tene den gobièrnu pasobra ora den gobièrnu bo pasa e lei ei. Enton ora ku e lei pasa e pueblo mira un diferensia. Anto nos lider Pek Pisas ora ku el a traha e lista konsientemente el a skohe hendenan ku ta kualifiká, hendenan íntegro, hendenan ku no tin strafblad, ku no a wòrdu kondená. Dus Tin nuendenan ku tin problema ku hustisia, pero ku ta hendenan ku ta ke konosimentu pa por manehá e pais aki. Anto un gobièrnu ku stèmpel di MFK ta un gobièrnu ku tin ku tin kurason pa pueblo. Nos ta un gobièrnu mas links, nos ta pensa mas pa pueblo, so nos hendenan a sali for e pueblo i nos sa ta kon ku solushoná e problemanan. Dus esei ta e forma kual nos ta hiba kampaña i esei nos ta Goberná tambe si nos haña sosten di pueblo di Kòrsou. Anto boso a skohe diesdos, diesdos ta the perfect number. Pasobra Hesus ta tin diesdos apòstel, apesar ku un a traishoné, nan a wòrdu remplasá na diesdos pa kumpli ku mishon masha grandi. E ta e kaminda dje individuonan pa atraé futuro briante. Ta desea bo hopi éxito kuné. E úniko kos tòg mi tin di hasi una den pito final ta ku hopi hende keda preokupá pasobra nan ta bou di e opinion ku man ku par sigur a kousa asina tantu daño ku nan lo mester bai sinta den banko banki di oposishon. Anto nan a rabia mashá pasobra nan a komprondé ku e pisas di e ta wèlba traha ku man. Wak, loke mi sa ta ku Pisas a bisa ku nos di MFK no ta traha si ku par. Esei el a bisa duidelijk, ku par si nunka. El a mester komprendé tambe si nos sistema ègt na Kòrsou. Pasobra Kòrsou no manera na Merka. Na Merka ta dos partido tini, dus bo ta skohe presidente e ta bai goberná e pais. Nos sistema ku nos tin na Kòrsou ta un sistema di koalishon. Anto e pueblo di Kòrsou ta hasi diferensia pasobra si nos haña tur voto, nos haña djesun asiento, Renan no mester traha ku niun otro partido. Pero eksperensia di bida ta bisa ta ku un partido nunka ta haña djesun asiento den parlamento. Nifiká ku pa bo e forma gobièrnu bo mester tin djesun asiento. Anto nan depende e resultado di elekshon bo debe ta kua ta e partidonan ku bo por bai negoshá kuné. Sta un. Banda di esei bo tin wak tambe e programa ku e partido tene. Tur esei no pasobra bo mester tin tin partido ku nan filosofia asina kontradiktorio di di loke abo tin en ta bai. E matrimonio en ta bai funshoná. Dus esei ta e situashon ku nos tin na Kòrsou. Pero in ieder geval p'e bisa duidelijk nos no ta traha ku par. Ok, mi ker yama bo danki riba e dia di Victoria. Ki bo punto di bista ta dia di Victoria? Laat mi djis repasá un par di kos. Inglesnan ta baha ku un trup 1500. No lubida, inglesnan tabata ta e trupa, un di e trupanan mas temeroso ku tabata kore den nos área aki bou nan. Nan a baha dia 31 di yanüari 1804, nan a baha fresku na Piscadera Pidi pueblo entregá. Pueblo ninga di entregá. E hulandesa militar na Piscadera ei, pasobra riba esei hotel Hilton ta traha, e hotel ku tin awor akinan, si bo wak te banda totalmente links ku nan a traha dos tres pisina ku un bar, einan ta e fortalesa di Piscadera. Nan a baha einan, nan a kana, nan a marcha ku e kayon ei Pasobra nan no por a ni zegel, verzegel e kayonan, loke nan ta tin ka ta hinka un un bala grandi den dje, bati aden di manera ku nan no por usa e e kayon ei. Nan bai ku e kayon ei, nan bai para huntu ku nan kona e 1500 na dòmi, anto for dje nan, nan a bombardiá dje nan te den Fort Kerk, Santa Santa Ana a haña daño pasobra despues nos a komprendé ku Brion ku su famianan ta duna sèn pa drecha e misinan i tambe dos un misa den na Plaza Plaza Brion ka bin bira Plaza Brion. Djenan nan ta ba drenta, nan ta bafa e dòmi, nan ke kue Rodeweg. Aki nan ta sali hende ku. Arma blanku, chapi, chikoti, nan ta sali bin yuda Brion ku Piar. Inglesnan ta bati retirada, move pa drenta den Schottegat. Wèl ei den, Piar ta bai nan tras. Piar ta bai nan tras, masakrá nan di manera ku nan ta bai for di nos isla. Anto, den despues di tres lucha, den Danny Groot Kwartier ta bati nan, nan ta bati retirada, tin hubelo grandi ku ta yena shelu di Kòrsou, gradisiendo Todopoderoso pa su grande su su grandesa infinito. Pueblo di Kòrsou ta tin apenas 30.000 alma e tempu einan i a resistí un potensha militar mundial pone nan rudia, pone ku nan a kanta Dia di Viktoria, ku naturalmente hábilmente e hulandes despues di kuater aña no ta ke pa nos sigui selebr'é, mirando e ròl ku Piar ta bira general en hefe di e lucha pa independensia i Brion ka bira Luis Brion almirante Luis Brion nan no ta keda duna e e e e e forsa ei na e pueblo di resistensia pasobra Hulanda bai huntu ku Spaña pèrdè den su neutralidat pasobra a bati e spañolnan. Mi punto ta ku e aktuashon heroiko aki nos tin di kòrda riba dje pasobra nos ta falta e mesun kurashinan di hendenan ku por sali riba e ehérsito ei man bashí piedra pa saka nan bèk for bo teritorio. Pasobra awe loke nos tin ku hasi sali pa lucha pa nos outonomia, pa nos no pèrdè esei. Nos no por pèrdè nos outonomia. Entonces nos a nos a pidi Renana pa nos parlamentarionan, nos politiconan pa lucha pa Kòrsou por mantene outonomia. Ku nos no ta bay hinka tur nos terenonan den un grondbedrijf laga otro hende maneha propiedat di nos pueblo di Kòrsou. Nos mes mester tin bos i nos mes mester disidí pa nos futuro. Nos mester tin politiconan cualifica cu ta bay lucha pa saca nos pueblo for di miseria, pa nos tur por bay dilanti y tin un miho condicion di bida. Anto ta esey mi ta bisa nan, bay vota, pero vota consciente, vota pa hendenan y politiconan cu bo sa cu por haci un diferencia. Ok, masha masha danki mes. Nos no ta despedi cu musica we. Angelica danki. Te despues. Nos topa mañan. Wak ta kore ku mi, Javier. Wak ta kore ku mi. Nos ta topa mañan. Nos ta kana mañan. Aki rato, na malo bine bisa tur hende, sinkor tin un aktividat na na Rif, na Parke Lucha pa Libertat. Nos ta rekordá ku diskurso i tambe ku diferente presentashonnan e dia importante aki den nos historia. Sí. Anto kòrda ku mañan nos ta rekonosé otro héroe ku ta Juan Pablo Duarte. Pasobra ta e héroe nashonalnan ei ku si tin un skol ku e nòmber, pero kiko el a hasi èngeler? Sí, hopi hende Ta lo bale bisa. la pena pa bo bai. Sí. Bai. No, ta Ami ta bai. Pasobra mi tambe ke rebibá historia di mi isla. Sí, Ah, Javier, bo ta duna mi bo number o Tico ta duna mi? Tiki tiki lo duna mi, no ta problema. Pero mi number ta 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 conoci. Hasta mi Facebook ta pone cu de Corsou por yama mi, de ta secreto. Pero ta Tico duna mi, bo? Sí. Boto, Hey, te despues. Ya, Éxito. yama mi, yama mi. Chao. Bo? Ayo. Ayo. Ah, dame pone esa, esa que no más Slave, reto. slave, slave trade, slave trade. Sami kiko mas porque kita Vista di pueblo ta fija riba oh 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 Los pueblos no ta acepta mas Humillación di un yugo colonial no Bisami kiko mas porque kita Vista di pueblo ta fija riba oh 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 Los pueblos no ta acepta mas Humillación di e yugo colonial no Ik was in de Antillen onder dat woord wereldeconomie. Daar is nu olie gevonden. Ik was in de Antillen, daar is nu olie gevonden waar een middenklasse gaat opstaan. Daar kunnen wij op dit continent aan verdienen. Nederland heeft daar ook altijd aan verdiend. We hebben hier met 450 miljoen mensen dadelijk grote kansen tegenover China, tegenover Brazilië. Daar is nu olie Ey, gevonden. yeah. Kòrsou a reservá pa su pueblo Fuente grandi di gas i petróleo Hulanda kalkulá fo'i nos rekurso Ki grandi nan ganashi lo. Vervuiling waar we mee zitten. De asfaltmeer, de asbest in onze grond hier, onze grondwaterprobleem hier, grondwater verdrinkt van, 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 van lekolie of wat dan ook. Tonnen, honderden tonnen, door die lekkage in de grond. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. Kòrsou, Dios su gloria i man ta riba bo. Nos lucha p'e viktoria, sigur ta garantisá. In januari bezocht minister De Boer van Milieu Curaçao. Ze verklaarde geschokt te zijn door de vervuiling die oliemaatschappij Shell op het eiland heeft achtergelaten. In het contract stond dat de oliemaatschappij niet aansprakelijk was voor de vervuiling die achterbleef. De vraag is nu of Shell moreel verantwoordelijk gesteld kan worden voor dit milieuprobleem. Bisami kiko mas bo ke kita. Bista di pueblo ta fiha riba bo. Nos pueblo no ta aseptá mas humiliashon di un yugo kolonial, no. Bisami kiko mas bo ke kita. Bista di pueblo ta fiha riba bo. Nos pueblo no ta aseptá mas humiliashon di yugo kolonial, no. Up until this day, neither the Dutch royal family nor the Dutch government officially apologized for their role in the transatlantic slave trade. Slave trade.